Hola, muy buenos días. Y hoy en lengua castellana vamos a escuchar una hermosa historia de las aventuras del pollito Pío. Vamos a escucharla. Mamá gallina estaba muy feliz. Tenía 4 huevitos, pero solo 3 pollitos salieron del cascarón, del huevo. Y un pollito tenía mucha pereza y todavía no quería nacer. La mamá gallina se fue al campo con sus 3 pollitos. Y el huevito todavía no nacía el pollito. Cuando mamá gallina se fue al campo a caminar con sus 3 pollitos, el pollito que no había nacido decidió salir del cascarón. Nació el pollito. Se sintió muy feliz, pero cuando miró no estaba mamá y dijo: ¿dónde está mi mamá? No la veo, yo estoy solito. Se sintió muy triste, pero dijo: no, yo voy a salir a buscar a mi mamá. Y empezó a caminar, caminar, caminar el pollito cuando se encontró con un animal. Y le dijo: ¿tú eres mi mami? ¿Tú eres mi mamá? Y le dijo: no, yo soy una vaca. Mírame muy bien, yo soy una vaca. Yo no soy tu mamá. Pero no te desanimes, sigue buscando a tu mamá. El pollito se sintió feliz porque le dijeron que se animara y buscara a su mamá. Él seguía caminando buscando a su mamá cuando se encontró con un cerdito, con un marranito, y le preguntó: ¿tú eres mi mamá? Y el marranito le contestó: no, yo no soy tu mamá. Tu mamá es así como tú, que tiene plumas y alas. Mírame, yo no tengo plumas y alas. Muy bien, voy a seguir buscando. Y el pollito seguía buscando, seguía caminando buscando a su mami, cuando encontró un pato. Y el pollito dijo: esa sí es mi mamá, porque tiene alas como las mías. Y le preguntó: ¿tú eres mi mamá? Y el pato le dijo: no, yo no soy tu mamá. Busca por favor a tu mamá. Tu mami debe ser así como tú. Yo también tengo alas, pero yo no soy tu mamá. Y el pollito dijo: ay, está bien, voy a seguir buscando a mi mamá. Y el pollito caminaba, caminaba buscando a su mamá, hasta que encontró al señor Búho y le preguntó: ¿tú eres mi mamá? Y el búho le dijo: no, yo no soy tu mamá. Ya, te voy a ayudar a buscar a tu mamá. El búho con sus grandes ojos empezó a mirar y le dijo: allá, allá a lo lejos veo a tu mamá. Búscala, búscala, ya estás cerca, ya te falta poco. El pollito se emocionó muchísimo y empezó a caminar, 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 buscando a su mamá. ¡Qué alegría cuando la encontró! La mamá se sintió muy feliz. El pollito se sintió feliz al ver a sus hermanitos y a su mamita. La mamita le preguntó que por qué salió solito, y él le dijo que quería verla, saludarla y abrazarla. Se sintieron muy felices y compartieron en familia. ¡Qué bonito! ¿Te gustó la historia? Muy bien. Ahora en casita vas a recordar todos los animalitos que se encontró el pollito en su camino. Vas a recordar cómo se llaman esos animales que se encontró el pollito y vas a socializar en familia si son animales domésticos o animales salvajes. Muy bien. Hola, y ahora en Ciencias Naturales vamos a jugar a identificar los animales salvajes. Muy bien, vas a jugar conmigo. Me vas a decir cómo se llama este animal. Escucha su sonido y ya verás. Muy bien, el león. El león, muy bien. El león, muy bien. Ahora vamos a escuchar el siguiente animal.
cómo se llama este animal? Escucha su sonido y ya verás. ¡El elefante! ¡Muy bien! ¡El elefante! ¡Muy bien! El elefante, recuerda que es un animal salvaje. Muy bien, ahora vas a escuchar el sonido de este animal. ¿Cuál animal será? El oso panda. Muy bien, qué lindo, el oso panda. Muy bien. Ahora ayúdame a descubrir cuál es el siguiente animal. Muy bien, vamos a escuchar. El tigre. Muy bien, el tigre. El tigre. Muy bien. Ahora ayúdame a pensar cuál es el siguiente animal. Vamos a escuchar. El cocodrilo. Muy bien. Muy bien, el cocodrilo. Uy, el cocodrilo. Ahora vamos a escuchar cuál es el siguiente animal. Leopardo, muy bien. Ahora vamos a escuchar el siguiente animal. El rinoceronte, muy bien. El rinoceronte, muy bien. Ahora vamos a escuchar el siguiente animal. ¿Cuál será? Vamos a escuchar. El hipopótamo, muy bien, el hipopótamo, muy bien. Estos animales son animales salvajes, son animales que viven en la selva. Hoy en casita vas a recordar todos los animales que escuchaste hoy y vas a socializar en familia cuál animal te gustó más y por qué. Muy bien, recuerda socializar en familia todos los animalitos que escuchaste el día de hoy. Muy bien, te quiero mucho. Hola, muy buenos días. Y ahora en matemáticas vamos a ver un número. ¿Qué número vamos a ver? ¿Cuál número será? Ayúdame a buscar dónde está el número. Él se escondió. Ayúdame a buscar dónde está el número escondido. ¡Ay, míralo! El número 0. Muy bien, el número 0. Hoy vamos a hacer el trazo con el número 0. Muy bien. Vamos, ¿dónde iniciamos? ¿Dónde está el corazoncito? Vamos a iniciar a realizar el trazo con ayuda del marcador del número 0. Muy bien. Salimos del corazoncito y vamos uniendo los punticos. Muy bien. Muy bien. Y llegamos al corazoncito. Muy bien. El número 0. Muy bien. Ahora traje unas galletitas. Vamos, ¿quién quiere galletas? ¡Oh! No hay galletas. No hay nada. Hay 0 galletas. Como el número 0. Muy bien. No hay galletas como el número 0. Muy bien. Ahora vamos a buscar unos chocolates. ¿Quién quiere chocolates? Vamos a ver cuántos chocolates hay. Mira, no hay chocolates. Hay 0 chocolates.
No hay chocolates como el número 0. Muy bien, no hay nada de chocolates. Los chocolates se terminaron. Hay 0 chocolates, como el número 0. Muy bien. Ahora, mira lo que vamos a hacer. Vamos en una hojita. Vamos a realizar el trazo del número 0 y con ayuda de tu punzón y una toallita lo vamos a picar. Vamos a picar el número 0 por la línea. Muy bien. Muy bien. Ya mi número 0 está picado con ayuda del punzón. Recuerda que debes tener mucho cuidado para no lastimar tu cuerpo. Muy bien, ahora vamos a separarlo con mucho cuidado. Muy bien. Y ahora vamos a tener otro número 0. Muy bien. Mira qué lindo. Tenemos otro número 0. Recuerda que con ayuda del punzón vas a picar el papel y vas a convertir esta linda hoja en otro número 0. Muy bien, te vas a divertir muchísimo.